West Karbi Anglong Labour Union asong atum pen nini apharman football kapathu kebipon. Nijang Karbi Anglong Labour Union asong atum pen nini apharman football kapathu Rongkhang MAC constituency arlo Langhan LP School pathu aklam along pen pangcheng pon tanglo. Aphrangsi kapathu kachepate pon lake Tengra Langso FC lapen Kroching YFC Dongkamukam atum angbong pathu pon. Birta ketok bom ahut anke kerem khai tini pon pelang. Nijang Karbi Anglong Labour Union asong amei pu Manab Kramsa pen pherangke atum aphan pachinidun labangso football kapathu kachepate kebi pon lake non kevangji Paipai chiklo niphai kethom arni Nijang Karbi Anglong Labour Union asong amang kethek katalon ponji amen pensi labangso kapathu kachepate bi ponlo pusi than pachini pon. West Karbi Anglong Labour Union pen pini labangso Central Committee pen patir pipon, labangso ilitum la West Karbi Anglong arat aphan ilitum pini labangso Labour Union pen kedengpon football sitame ilitum kachinghon, ephrang kevangji sitame ilitum langsose kacheja ponji aphansi kenangsot pusi nelitum pini matha ponlo, lasi labangso football khela abangke pini kecheng ponlo. Lasi ilitum Labour Union, mane ilitum keklem kedam, mane eri chimun pen keklem atum an ke ilitum labour side lo pusi labangso a labour ilitum kapachethang ponji aphan ilitum memetna det along abangphu bangphi atum an tame labangso kapachini ponji aphansi ilitum labangso kadokave rat atum sitame chini kape nangji pu ajoksi pini labangso nelitum deng ponlo. Lapen ke pini labangso kakhela abangphu bangphi atum sitame nanglitum kehai lapen kerem atum pusitame khela ingsamjin pen kakhela pon abang kenangsot lo. Athe ilitum ephrang aphan sitame langsose ilitum pini det kali, ephrang ta ilitum khela bom nangji apotsi kopai lo lake hai lapen kerem abangke. Lasi ilitum ephrang langsose akangtui angdeng nanglitum sitame kepaun ponji aphansi nelitum ta labangso asapso sitame khela abang nanglitum la Labour Union pen sitame deng ponlo. Lasi nanglitum sitame ingsamjin pen kakhela ponji aphan abang kenangsot lo. Lasi lapu sitame kachebhong kachehuri avedetji aphan abang ilitum kenangsot. Athe ilitum jongsi dak pen akangtui angdeng jongsi ilitum undunlo pulote langsose si ilitum Karbi Anglong aphan tame un pon bomji. Lasi nanglitum aphan pini labangso apor abangke neli thihek pen la-ansi than pachinilo. Athe non arni ta so lapen apor along ta dokok pusi neli nanglitum aphan la-ansi than pachini chotlo. Kardom. Hala pathu kebi pon la pharman pen, ko-an apharman lo lapen kopi aputhak si kebilo nanglitum la. Pini nelitum ladak West Karbi Anglong pen Labour Union pen kedeng pon abangke non kevangji Paipai tarik 3 la Foundation Day laso amen pensi, laso amen pensi nelitum pini kedeng pon. Lasi ilitum Karbi Anglong, lapu ilitum West Karbi Anglong sitame langsose kachejaji aphan, kapangtangji aphan, kapachiniji aphansi nelitum pini labangso la Foundation Day nanglelelang pusitame arni angko pen abang nelitum pini labangso khela abang pado pon nangkoklo. Athe ilitum Karbi arat atum langsose aphrang ilitum kedamji aphansi nelitum la Labour Union pen sitame khela dula atum aphansi ma isi kangthur lapen ke nelitum la choklem chodam atum sitame emena asai chechinine laso aphansi pini deng ponlo lapen kadokave ta labour pulote ilitum ning isi pen do nangji pusi nelitum matha pon. Lasi laso Foundation Day tarik 3 aphansi nelitum chesik pon bomlo. Lasi Labour Union pen abangke kemesen pensi nelitum klem pon bomji. Pini ko-an aphan lo nanglitum football pathu pon? Labangke pini lapen penap nini apharman aphan si thik pon chotlo. Akaprek kapathu ason dolang ma? Non amat ke nelitum la-ansi chesik pon chotlang he. Lasi mo kevangji aningkan abang si aro kaprek kaprek asai tame deng ponji. Lasi non laso non ingdeng kethom apharman aphan abangke la aphan la football aphan si chesik pon chotlo nelitum.